بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делан салам маршалла хуьлда, массо а хьоме махкой. Шун тӀаьхьарчу дийнашкахь ма-гарра тара и Ӏиракъехь карийна долу нохчийн бойбераш дара. Цу хьакъехь лаьцна Иорданера Самахь Муса бохуш воккха стаг вистхилар. Цу бухахь дисина шорта нохчийн бойбераш дуй хиъна, Иорданера нохчий орца бовлун, и бераш хьадала де аьлла, болх болабе орца балла бу. Протоколе, законе тара Иорданин Ӏедал хуьлу, Ӏиракъин Ӏедале вистхилийта ша, и бераш хӀуъа дина хьадахийта, Иордане хьадала де. Иза хьакъехь лаьцна Иорданера тоба, и вистхилла стага, тахана кийча волу парламент нохчийн стаг Тамир Шахари, цунна нийсархой Набил Шишани, уьш массо а вовшах а хетта, и орца бовлун, и болх бан арабовлун бу. Аренашкахь Ӏаш болу нохчий, царна хаа а хууш, шайн бераш дуй, шайн тӀаьхьенаш юй, шайн гергара бераш дуй, бухахь бисина Ӏиракъехь, церан данныш, информаци, церан сурташ, уьш бераш билгал бохуш, шайн мел хуьлу информаци юй, аккурат билгал хила. Кхоччуш информаци хилийта, хьакъовде, иза Facebook чохь Тамир Шахар ву шуна, шайн лахь цуьнга дӀакховде уьш, шайн лахь сега хьахийде уьш, хӀара къамел даржа де, массаре хаам бе. ХӀуъа дина и бераш Ӏиракъехь диттеш дац уьш, шиӀа карахь диттеш дац уьш, кхечу къомехь диттеш дац уьш, тахана сиреш бу, Ӏиракъиш бу, туркош бу, вай нохчий кегий бойбераш шайн керташкахь кхобуш Ӏаш. Дела реза хуьлийла царна, Делан дуьхьа и бераш тӀелацчара. Дела реза хуьлийла и бераш хьадаха болх беш болчара. АллахӀ везан Дела вай Ӏалаш дойла, вай тӀаьхьенаш Ӏалаш йойла. Цхьа язъеш артиклаш, комментареш ю, уьш бераш хӀун де дахана цига, уьш хӀунда бигина цига бохуш. Иза къамелаш ха яц хӀинца. ХӀинца массо а дӀа а хӀиттина, онда болх бан беш бу вай и бераш хьадаха. Ас ехьа информаци, данныш, и маълумат, ши цу берашах лаьцна, и бераш билгал дохуш, ша шайн мел хуьлу тахана вайн гина йоӀа, кӀанта уьш боцурш бухахь шорта бисина нохчий бойбераш бу тесбала бисина. И бераш хьабаха беш бу вай сиха. Шайн мел хуьлу даржадела къамел. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.